အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ reorder question တစ်ပုဒ်ကိုဘယ်လိုဖြေမလဲဆိုတာကိုအတူတူ practice လုပ်ကြည့်ကြရအောင်ဒီ question ကတော့ reorder question Sudan ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ဖြစ်ပါတယ် reorder ဖြေတော့မယ်ဆိုရင်ပထမဦးဆုံး step number 1အနေနဲ့ skim and scan လို့ရပါမယ် skimming and scanning ဒီ step number 1ဖြစ်ပါတယ် skim and scan လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီစာပိုက်မှာ Sudan British Council Sudan Festival British Council ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကို repeated word အနေနဲ့တွေ့ရတယ်ဆိုတော့ဒီစာပိုက်ဒီ Sudan မှာ festival တစ်ခုခုလုပ်တဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာပိုက်ဖြစ်ရမယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီ step number 2 topic sentence ကိုရှာမယ် topic sentence ကိုရှာဖို့အတွက်တစ်ကြောင်းချင်းစီရဲ့အစစာကြောင်းလေးတွေကိုဖတ်ကြည့်ကြမယ် Although I've lived in Sudan for the past 15 years, this was one of the few times I felt like Sudan was truly the heart of Africa. So, ဖတ်လိုက်တယ်မသေးချဘူးဆိုတော့ဒါခဏထပ်ထားမယ်နော် A program funded by the EU, implemented and co-funded by the British Council Sudan, bringing together youth from Sudan, Ethiopia, South Sudan in capacity building. And this is how we patch like the command. What they say, share no general information. Mahopen at they say, the cuckoo. What they say, share the jamulu. This is how the topic send. The festival was organized by the British Council Sudan in partnership with Hola. Festival အကြောင်းကိုပြောထားတယ်ဆိုတော့အရှိမလဲဒါ festival အကြောင်းကိုပြောထားတာဖြစ်လို့တယ်ဆိုတော့ဒီစာပိုင်းဒီစာကြောင်းဒီလဲ topic sentence ဖြစ်နိုင်ဘူး The British Council hosts an annual art festival in December usually featuring ဆိုတော့မသိချဘူးဒါလည်းမသိချဘူးဆိုတော့ဒီဟာဒီမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါဒီမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတော့ဒီနှစ်ခုထဲကဘယ်ဥစ္စာ topic sentence ဖြစ်နိုင်မလဲပေါ့ So the British Council ခုနskim and scan လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီစာပိုက်ဒီ Sudan မှာရှိတဲ့ festival အကြောင်းကိုပြောတာဖြစ်ရမယ်လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒီစာကြောင်းကတော့ British Council နဲ့စတယ်ဆိုတော့ဒီစာကြောင်းကို topic sentence အနေနဲ့ယူလိုက်မယ် Although I've lived in Sudan for the past 15 years, this was one of the few times I felt like Sudan was truly the heart of Africa thanks to the Festival of Nile. Hope to your address shame. Dima the Festival of Nile so dima songware. So do matching subject object approach net to your address shame. Festival of Nile. Dima the festival. The festival, the festival object, the festival subject. So, the festival was organized by the British Council Sudan in partnership with Hola. So, British Council Sudan, the sabai tema British British Council Sudan. So, matching words method so the festival go British Council Sudan ne Hola ne ka ပူပေါင်းပြီးမှကျင်းပကြ organize လုပ်ကြတယ်ပေါ့ဆိုတော့ a program funded by ဒီထဲမှာဒီ festival ရဲ့အကြောင်းတွေပေါ့နော်ဘာတွေလုပ်တယ် British Council Sudan က youth တွေခေါ်တယ် Sudan Ethiopia South Sudan တွေက youth တွေအကုန်လုံးလာကြပြီးမှခေါ်ပြီးမှပေါ့နော် capacity building leadership တွေ community development activities တွေဒါတွေလုပ်ကြတယ်ဆိုတော့ဒီဟာကဒီ festival မှာပါတဲ့activity လေးတွေပါလုပ်ကြတဲ့အစီအစဉ်လေးတွေကိုအသေးစိတ်ပြန်ပြီးမှရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့သူတို့နှစ်ခုဒီအတွဲဆိုတော့ဒီနောက်ဆုံးတစ်ခုဒီနောက်ဆုံးစာကြောင်းပေါ့ The British Council holds an annual art festival in December usually featuring hip hop jazz reggae and R&B ဒီမှာကျတော့ British Council နဲ့Hula နဲ့ပေါင်းပြီးလုပ်တဲ့အခါမှာဒီ British Council ကဒီဟာဒီစီစဉ်လေးတွေလုပ်တယ်ဆိုတော့ဒါအပြင်သူက art festival ကိုလည်း December မှာပေါ့နော်ကျင်းပပြီးမှဒီထဲမှာကျတော့ music နဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေ music နဲ့ဆိုင်တဲ့ music ပါလေးပါတယ်ပေါ့ဒီမှာဒီနှစ်ကြောင်းစလုံးဒီ festival မှာပါဝင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေ activity လေးတွေကိုပြောထားတဲ့ဟာလေးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒီလိုလေး reorder ကိုစဉ်းစားပြီးမှဖတ်ကြည့်ပြီးမှစီးလိုက်ပြီးတော့အဖြစ်မှန်ကိုစစ်ကြည့်ကြမယ်
Okay ဒါဆိုရင်တော့ဒီ reorder question Sudan ဆိုတဲ့ reorder question ကိုဘယ်လိုဖြေရမလဲဆိုတာနားလည်သွားမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးပဲနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်